Hai guys, welcome back to my channel. Jadi di video kali ini aku mau buat sesuatu yang sangat berbeda dari konten-konten biasanya. Ya, aku udah mencoba konten prank, udah coba konten tips, udah coba konten jalan-jalan, tapi lebih sering itu jalan-jalan sama tips ya kan. Nah, di video kali ini tuh aku mau buat yang berbeda, yaitu masak dengan bahan yang murah ala anak kos. Nah, aku tuh mau masak ini guys. Tuh, aku mau buat sup telur puyuh plus bakso. Bagaimana keseruannya? Kalian wajib tonton video ini sampai habis. Oke, sebelum video ini dimulai, kalian wajib follow Instagram aku guys. Kalian wajib follow Instagram aku di sini @ridwanrdn_, karena di situ aku, kalau kalian ingin tahu keseharian aku ngapain aja ya. Tapi ya kalian tetap wajib follow Instagram aku ya kan guys. Dan kalian jangan lupa like, comment, dan subscribe ke channel aku. Support aku biar aku tuh lebih semangat lagi untuk membuat video-video yang lainnya. Karena guys, tombol subscribe itu sangat gratis. Nge-subscribe itu sangat gratis. Jadi kalian wajib subscribe channel aku, pencet itu tombol subscribe. Oke guys, biar gak lama lagi, kita langsung aja ke videonya. Oke guys, ini bahan-bahannya untuk membuat sop telur puyuh plus bakso. Jadi itu ada ini namanya kembang kol ya kembang kol. Kemudian ada ada wortel. Kemudian ada kentang. Ada telur puyuh jelas lah ya kan, sama bakso. Ini bahan utamanya. Sajiku sayur sop, kemudian ada bawang perai. Karena nggak ada sop jadi aku nggak pakai sop. Sopnya habis guys, jadi mohon maaf. Oke, ada juga bawang putih, bawang merah. Dan oke guys, jadi pertama-tama itu kita ngerebus telur puyuhnya dulu. Ini udah aku kasih air. Jadi kita mau rebus telur puyuhnya dulu. Oke guys. Aku nggak banyak pakai telur puyuhnya karena aku sendiri kan di rumah. Selagi nunggu telur puyuhnya matang, kita kupas ini wortel sama kentangnya. Maafin ya guys kalau videonya nggak jelas gitu, gaje gitu ya kan, pulang balik maklum lah kan, namanya nggak terlalu handal. Kayaknya durasi vlognya bakalan panjang deh. Oke guys, jadi aku udah kupas ini kentang sama wortelnya, dan ya aku bakalan memotong semuanya. Kayak apel. Kalau aku sih motongnya ya kecil-kecil kayak gini guys, biar lebih enak aja sih. Jangan lupa sediain mangkok. Aku gak buat banyak karena kan aku sendiri di rumah, jadi ya secukup akunya aja kan, daripada mubazir nanti. Oke guys, jadi ini kentang sama wortelnya udah aku potong.
Ini jangan lupa dicuci ya guys. Kemudian kita potong kembang kol, sayur daun perai, kemudian bawang merah, bawang putih. Oke guys, aku bakalan motong bawang merah, bawang putih, kemudian bawang perai sama kolnya. Setelah ini dipotong, baru kita motong baksonya. Pakai bawang merahnya tuh ya paling cuma 4 buah kan, 4 biji sih bahasanya gitu sih guys. Nah kemudian bawang putihnya aku pakai cuma satu buah ya, satu biji sih gitu lah. Bawang perainya ya 1 tangkai. Sebenarnya pakai daun sop guys, cuman karena daun sop aku lupa beli jadi ya udah enggak BTW ini semua bahan-bahan udah aku cuci ya guys. Kalian jangan lupa untuk cuci bahan-bahannya karena biar lebih higienis. Pedes banget. Kemudian ini kembang kolnya kalau aku sih motongnya kayak gitu, patahin kumpulin dulu baru aku lebih mudah gitu guys. Jangan lupa ya guys, sampah itu nggak boleh ada sampah karena itu sampah. Pokoknya terserah kalian sih kalau kalian mau motong atau enggak, atau mau pakai yang lebar. Kalau aku sih nggak mau pakai yang terlalu lebar biar lebih enak aja gitu, makanya aku pakai yang agak kecil. Oke guys, setelah ini udah dipotong, kemudian kita belah baksonya. Kalau aku sih kecilin baksonya guys, karena ya biar enak, biar dapatnya banyak. Kalau aku sih sesuai selera ya guys, berapa banyak baksonya, karena aku sendiri ya udah bisa banyak lah ya kan. Kalau aku sih baksonya kecil, cuman aku belah 2 biar lebih enak kos. Kalau kemarin sih aku sampai belah 4 ya guys, belah 4 baksonya, dan ya jadi kita masih menunggu telur puyuhnya matang, biar matang banget, biar enak. Kita potong-potong ini terus. Oke guys, yang pertama kali itu kita lakuin adalah tumis bawang. Ini aku udah tumis bawangnya, kemudian kita masukin air secukupnya aja ya guys. Kita aduk. Masukkan
garam secukupnya, garam halus. Kemudian lada merica bubuk secukupnya. Tidak usah terlalu banyak. Kemudian masukkan sajiku sayur sop. Aduk hingga rata. Satu bungkus ya guys, sajiku sayur sop. Diaduk. Sorry ya guys. Setelah itu kita masukin baksonya dulu. Diaduk. Kita tunggu beberapa menit. Oke guys, setelah baksonya masuk, kita masukkan telur puyuhnya yang udah direbus tadi. Kita aduk. Kita tunggu sampai mendidih. Oh guys, setelah agak mendidih kita masukin kentang sama wortelnya. Ingat ya, harus dicuci guys. Kemudian diaduk lagi. Kita tunggu sampai kentangnya itu agak lembekan gitu, lembek ya, kayak lembek gitu, baru kita masukin kembang kolnya sama bawang perainya. Oke guys, kita tunggu. Oke guys, jadi setelah lembek itu kentangnya sama wortelnya, kita masukin kembang kol, kemudian sayur sop. Ingat guys, jangan lupa dicuci dulu. Aduk lagi. Dan kita tunggu matang, oke? Finally, akhirnya matang juga ini sop telur puyuh plus baksonya tuh guys. Kelihatan nggak sih? Nggak kelihatan lah, udah nih. Wah, ya. Nah guys, ini telur puyuhnya, ini baksonya, dan ini kentang-kentang dan sayur-sayur yang lain. Aku gak sabar banget untuk nyicipin ini sop bikinan aku sendiri, dan buat kalian juga bisa buat di kos kalian atau di rumah kalian sendiri guys. Dan ini simple banget, murah banget bahan-bahannya untuk kalian anak kos. Ya pasti enak lah kan buatan sendiri gitu.
Oke guys, sekian dulu video kali ini. Kalian jangan lupa like, comment, dan subscribe ke channel aku. Jangan lupa follow Instagram aku juga di bawah ini, ntar aku taruh di deskripsinya. Jika kalian suka video aku seperti ini atau video-video yang lain, atau kalian punya saran video yang lain, silahkan tulis komen kalian di bawah. Dan see you guys di next video. Bye.